Kumuan na di haholongan di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus sadarion tongon matutulog kumuan tamar kona tahun 2027 marpuno hita pinopan ni opunta si Tohang guru bere se Bandung Raya dohot na humalyanga marlas ni rohang makalason pasok-pasok na siya tuhatta imahahipason las ni roha dohot gajang ni umur sahat tutikyon tadong mamauliate Tuhani jalo hamu matabe siang hami shalom selamat hari Minggu ma di kita saluna shalom selamat hari Minggu tapagiar masolata mati TGP buku nomor 574 ayat sada dapat dulu. Marhite-hite guarni kepada ama dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di porbodia na tukon palangin dohot tanoon amin parangin hamuma na tama di Tuhani marguru tu sadok lo manirohana parbuyon hamuma parbuy marhite salhut ulaw na dinggan oloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha robe mahamu tujolo na marhite-hite olo-olo haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Magtangin mahita. Alay Tuhan dewata amanami na husubahami di bagasan Yesus Kristus. Upasahan kami puji-pujian dohot olo-olo tuho. Alagok asihirohan na totong di ulo namin siyan ari na usangkoy sahat kutikyon odo na manguluhon na kami ganung ari siyan minggu tu minggu bulan tu bulan dohot taon tu taon gudanggo na masa pulus kami lasirohan ng arsakte alay hodo na totong maniyok ulo namin ala ni Tuhan di bata namin rab marutuk di roha kami popara ni opo namin kumuan si Tohang guru bere ibebere se Bandung Raya dohot na humalyang na marsopa mangido asa human totong na potot tulakan nami laho mga laka di ari na nainro ajari hami Tuhan asa say hatam matotong kupake hami disadok ngulo nami lehon masada ni roha di punguanon asa totong gabi punguan na marsipajwajuan tuholong dohotu aka ulaw na dinggan lehon hahipason di pengurus nang di anggota asi maroham tata mahami saluhut na marhite-hite Yesus Kristus si Pangulo jala si hokok kami. Amin.
Mari kita siang ete nomor 26 ayat 1 dan 2. Patili debata di permingguan kal sadarion dimasian kal lagian 5 ayat 22. Alai aka odo perbuedi tolbi kolong duhut las niroha dame duhut labas niroha habasaron habasaon haporsiaon halapohon duhut hatomanon ido sahana atong rak mangido gugu mahita debata lahu mangilahon nahobar tupati nai. Ale Tuhan dibata sai pergugui namani mangulau naobar kupatini. Amin. Mari kita siang buku nomor 511 ayat 1 dan 2. Masih
ala asi dohot kolong ni rohana sahat tapatupa pesta bonataon dohot pertangyangan di bagasan sa darion na inakas para tokotot tagodang ni angka pasu-pasu dohot las ni rohana na tadalo siya tuhatay hahipason las ni rohan hagabiyon dohot pasarian na masayli magbahin las rohata alani kadokma Saya si maroham Tuhan unang tigalongkan. Dada las ni rohan na masa na taado-ado di pardalanan ni Mulutan sahat tu sa dayon adong do parkilon parsahidon dohot ragam ni angka hamauron dia madonot tatarimot tu si Maulia di mana Tuhan saya si maroham Tuhan. marhibi akan nama sa di Mulutan na salpuit las ni roha manang arsak nangpe pasol hoton Mulutan may tutuhata na masa buloy mabayan kita marhapor siyawon buhay madbilit jalan malbiar alay di tutuhata doy sa lugna marnimot sa lugnay nain lang gobos kita madok Saat Roma ulunang si maroham Tuhan Tuhan. Tutu dang tagoto do be ahana nay masa selopat ta ditikinan nay di bagasan Mulutan boy do songon sada halak na mardalan diinganan na hulong dang ibotos sikor dogonan gabi mardongan biar alay kita akan naong ni hokok ni Tuhan mardongan pos ni rohaman kita mardalan ni Mulutan ay ipatiyo debatado dalata gumos mahina madok Saya kemarin mengaturkan kepada dalam ulunang. Amin. Mari kita siang nomor 102 ayat saya. Tatoko timado satta na kudangi tuadupan ni debata martanian mahita. Ali Tuhan debata pergugo na sohatugusan jala amanami. Pujo hami luar muna bagiay. Ala targugot hami marnimot dosanami. Say marasinoro hamahumida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabejolma alani hami. Namate jala na namaten manay ibadua ginjang loob mangudihon kami asi maroham di kami sepatotong madihami roha hamulate tuho roma humangihani kami asa marlas di roha kami mangulakon lomonir kami setangihon mahami o ali debata ama anak doktor di korbodia amin. Say
Sai jodoh kami merdusa maradokon ho. Jala jodoh sungguh kami rimasmu martekide sian pangalasion nami ihatam. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasasani dosata. Roma hamutuau asa mangulu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tungsu rararado samuna samun abit bunga dadap. Botar do bahinok pusong itap. Nang perara samun abit hasubba. Gabe samun hapas domuse. Hasangapon madi debata na dijam. Amin. Mari dihita siang buku itu nomor 600 ayat sada. Epistel permingguata di pesta Sagarion, di mana tersurat di Pesalmen 107, mamukama yang ayat sada sahat tu ayat 2. Mar sorin-sorin mahita maca. Puji ma Jehovah ale terdiku, jalalas rohaku di bagasan mamuji warnu na bagian. Puji ma Jehovah ale terdiku, jalarunang tung halupahon dengan bahasa sudena, ibana do manesa do samsalukna. Ibana do pamalum aka sahit musudena. Ibana kaluang ulum siang hamakuala. Ibana mantul palok tuho dengan bahasa do asing roha. Ibana do pamahap roham marhide-hide dengan bahasa. Asam lakpo soho. Sawon pidong rajawani. Jehovah do patupahon aka pabahenan hati orang. Jala di patikos untuk serupa. Ibana do paboto karena kusi Musa tu angkat anak Israel angkat pabaheran lain. Para siroha jala perdinggan bahasa tu Jehovah lebat terima jala para siroha godang dang totong ibana menorui jala dang botas rohana saliling-lilingna ido sahatna dua mana tu mangihon hata di debata jala naupiopsa. Amin. Mari dihita yang buku nomor 757 ayat sada 2.
Ali di bata Jehovah amanami para sirohan sumurung jala perdengan basa amanami sinududoho ali amang marhiti-hiti Tuhan nami Yesus Kristus nasay manontong doho dudu di hari mangalehon narikot di gulmit ni ulu nami terlumo bima ali amang di lehon hodo di hari hasil haton di daging ng torni sehat kajang ng umur nami boy kami manlas ni roha kepada itikyon kami keluarga besar peparang yaupun kami opu pangaribuan si Tuhan buru bere nahu maliang sa dong di Bandung Raya surang-suri nang katahu dengan nami akka hahaduli nami naung pugu bison aliamang mau lihati madidik dan dibasami kali Tuhan omma pepujian nami itu para maka dipuji-pujian dan upasahatan mersaringar ma'amang seorang di sakdok pertibion marmas roha manakan di bata Jehovah amanah ibotoh hodoh oleh Tuhan jadi tetap hodoh hamin siap perlangitan ini naung marsadahan ini son di bagasan kami dot hodoh nasiak koi kami pembarang yang punah yang pangaribuan si Tuhan buru bere sebandung raya ali aman asima roha omma persukon nami elehrik nami tuho ali Tuhan di sude deng dan di basah ali aman perdekan bahasa urutan nami lupian non dursi dong ulang permingguan nami on marlas di roha dobi kami mabes tahun kona tahun non di panumi hongko tuhami ali aman di tahun 2020 nanto go dame go asi go pasu-pasu di jano kami siarto ali aman nabasa ali di bata Jehovah asila saluhuna naman kanong nampi ali amang molo tumadong nasoro di tikyon pasu-pasu madotong nasida ali amang molo adaw magkakuluarga namin ali bagasan pansahitol galing di pamatang tangan mo nago asigi mga ali amang sudong ko tu pamatang asa totoo ali Tuhan akasahit sa pamatang nabi bolong may naso siya pagkinalaan di bata Jehovah amanah nabadia doho aliamang perdosa dohami urasi kami aliamang sandosa kan alasyon kami asa tutaruli kami aborang di pasu-pasu nalaho si masahaton mutu kami atau aliamang nabasa sahat ihoma daging dohon di nami upasahan kami matanya nami on orang mangasahan kuat ni anak Tuhan nami Yesus Kristus amin. Mari kita siap buku ini nomor 226 ayat 1 2. Dami kilibatan sumurung siang salut na roha ima mangaramuti at kaate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo amin. Shalom marihita sa huna horas marihita sa luna
di hamuna akamanami minanami pinamalasi roha di pesta puna tahun pumuan si Tuhan bere ibebere sebandung raya dohot sekitarna alani berjulung mara buatan kami akka amaminang tidak kenal maka tidak sayang dengan kami padita Burhan Siaturi inata buru sihide alain dengan jemulu di Juju Hatta di 5 tahun asalku jalahami bangunan wain di HKBP Bandung Reformanda rumah hamidat dan wain sadama guru sedang menyusun skripsi kelas 2 SMA tamat kelas 2 SMA manwain imara di perkenalan Amang Inang dan di Tekion antusian hamat tahun di Puan Situhangon bahuda-huda hamuna ala hahaburku sada Situhang nomor 2 baru nomor 3 si Murangate kami urus gitu mah ima di partina ada atong barita nauri si halasunota di hamuna akamana minanani di pesta boratau pumuan si Tuhang Buru beri ibeber na adong di Bandung Raya dohok na humaliangna ima sian hata itu hatta sian buku hebir bidu 10 mamukamai sian ayat 24 sahat rodi 25 songon tema ima masih tua mahita masih pajujuan tuha holongon doh tuaka ulau nadinggan unang tatadikon parpumatahian songon nahina somalhon nina diba tung masih paingota mahita jalalam iman yang ala lam jonok di idahamu ari ido nang sahatna idok di bahasa Indonesia dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat ido nang sahatna. Di hamuna amanami minanami di pumuan lasti roha di pesta bona tahun sadarion di hamuna si Tohang Buru bere ibebere nadong di Bandung Raya do na humaliangna totu sada lasti roha dope akamang inang mulubui ta tradisi nang songon ulaon lasti rohaon alani dora bui sada komunitas yang bersekutu jala bui dohodota akadamang dainang sada ihok-ihok mau tuak kasudut nau poso ra bui diremota nunga di dalihan na tulu na somarano bui tuha bosiauta na somarano bui tu barita nauli ala di buhanu tutu naong dibahin akka uputan na julu di akka tradisi di akka dalihan na tulu puhado sada penggenerasian na takas tuak kasudut na poso imara na parjolo los ibanang dohon nami akka amang inang di barita na uliong memberikan bagaimana arti kita yang sudah ditebus oleh darah Kristus. Jadi bagaimana kita di hubungan kita dengan darah Kristus suatu jaminan kepastian Bapak Ibu yang membawa keselamatan anak domba Allah, tapi membuka jalan keselamatan bagi kita. Artinya sudah ada status yang baru bagi kita di dalam Kristus dan dasar
keselamatan. Kita adalah Yesus Kristus, pembuka jalan. Dia adalah perintis. Jadi dikatakan banyak jalan menuju Roma, tetapi bagi kita orang Kristen jalan hanya satu, yaitu Yesus Kristus. Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa selain dari Dia. Aku dalani dohot kasih tongan dangadong nasahat tuamai ia so marhite ahu buhado tutu disikapta naum marhapusiau jalan mapakirimong totu ido nuahin na pinagutohon ni surat Hebirom di jaminan kepastiani nunga takas dihita holang di bagasan mudar pakokopon ni Yesus Kristus tuhatai alani di mudar pakokopon darah domba Allah yang telah menyelamatkan kita di Dolok Golgata, di Bukit Kalvari atau amanginan molonunga di pasada hati kita, di bagasan pakokopon di mudar ni Kristusi atau bohama hita sahatang tu tema di pesta Natal si Tuhan buru bere ibe bere di Bandung Raya doh nahumaliamna atau bagaimana tindakan hidup dalam persekutuan kasih, bagaimana tindakan hidup di dalam persekutuan kasih alanunga dirahut hita akamang inang di bagasan mudar ni Kristusi las di hokok hita muse nang di ngulu ni huria di ngulu ni parmargao songon nang hamuna amanami inanami di pumuan si Tuhan buru bere ibe bere di Bandung Rayaon dohok nahumaliangna nakaningan bagaimana akses ke ruang kudus sudah melalui Yesus Kristus, pintu keselamatan kita tabir jalan itu sudah dibuka atau bohado hitam lain di mulu kesimpulan di dasar kehidupan yang dipanggil secara praktis tidak meninggalkan ibadah, tidak meninggalkan persekutuan yang satu dengan yang lain. Diingatkan karena kita Bapak Ibu Saudara sudah dalam status yang baru akan keselamatan di dalam Yesus Kristus. Bagaimana sikap kita? Bagaimana jaminan yang sudah diberikan atau di doktu hita masih atoa mahita masih pajujuan tuhaholongon doh tuaka ulau nadinggan atau oma naing parrohonota di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni parsoran di ganuk muluta laos di tonga-tonga ni nang tumuan di Partanyangon isarani nang hamuna damang dainang di punguan si Tuhan buru bere ibibere buhado asa sarihonokta akadongat tanah asing buhado dan mangasahun gugutta hita di ngudon arani tardok damang dainang. Kita adalah makhluk sosial dan makhluk yang berinteraksi dan buhita bangulu di sada parsaurata hulak kita dan buhi nang hani so padita ikurabdo do pahanado ikurabdo do ruas ni huria laho diaka ulau pakubasion atong sumuni mahita maparuhahon bohado tutu nang taringot tumulukta asa masih pajujuan marmuruna denggan tudongata hobar Tuhan Kristinota hobar naung dirahutan di muda ni Kristus dirahutan ni parmargaot tamuse ima marhiti holong marhiti parsauran nadinggan tata krama nauli ganuk mangunahon ditanggung jawab
sading ganding ganda jala buhado manosong hita pataridaho di holong ni Kristus nang sempurnai lau pataridaho notama tupumuan ni si Tuhan buru bere ibibire songon nang gabi Kristus na mekmet nang pumatong di bagasan skop ngulu na balgam se di tonga-tonga ni na humaniak kita atong buharo tu masih pajujuan tu hahulungan masih atuan dan terkonota at kapartumuan alani hugen tu hatta damang dainang dan terkonota pertemuan kita tidak malu sebagai orang Kristen di dalam beribadah sotong gabe mailahita marmingkuro tu gereja ala tabiring nang humaliang tabiring dohok di akadongata rupanita lumuri hitanang di Jawa Barat di daerah di masyarakat na plural di masyarakat na majemuk di sidorapa dari dahunota buhado hita songon bagian ni huria songon bagian ni marga hita di saga komunitas akamang inang di pumuan si Tuhan buru bere ibebere na humaliang totu barisima hita buhado masih pajujuan nang tonga-tonga ni huria pertanyaan las buhado nang masih pajujuan nang tuhawulungon dan terkonota akka nang hasumanan alai masih paingutan ma asa takas nang ima semangat nang dihita alani masih tabu di asin dihuyei akka amang inang adong puluhan ni akka marga-marga son halak batak kita tutu ima naing tradisionota ima naing dinggat tutu bainota semangat di tonga-tonga ni nangulu di akapar hamaranggiong sunadok di Salmeng 127 ayat 1 tidak madingganai jala sunanai molotun musa hudulan akala marhamaranggi songon miak na khusus tu ulu pola mabau tu bise ni singar pola mabau tu rampu do akaulos songon napu di hekmur mabau tu akasiong di sido di parbaga di bata jahuba hamubuan sahat rudi sadiling ni lilingna parhamaranggion nasional akka amang pasu-pasu na gudang sahat tuhanguluan sisa liling ni lilingna di parade di hita di hasunangani atong bata padaw mati akka manginang kadang alaw mula dongdo nahurang dito nga itong ganipulus buhay mahita masih paingutang buhay siyan at kapulus panggota nang san anggota pira buhay masih paingutan nung nabuha tumatang masih paingutan kita buhado tutu molo ulaulas ni roha bata pulupi anay bulu buhado akamang inang naing masih pajujua kita masih aktuak kita tu ulaw asak ni roha alani unang terdegradasi rahita alani zaman do partikian akka amang alani budura mar wilayah kita buhado ditiki habuk ni roha tanumubira molo sona ngotik manang sona berbeda strata sosial manang di akka pangabahan akka amang inang badisira mga panatap ni akka pumuan panatapan ni akka pengurus jadi buhado tu laho mangalehor sada penebuhan pangapuliyong doh narikot alani molo bigiham na kaning bui 270 bahwa 10.000 pisah halak isarani adong masih tahu benunga 2,7 juta atiak kamang ima bentuk asing dinong adong tubuh ni hamuna amang sitohang buru bere di bona pasugit alay buhabainot na musi tugu na mangulu sa dahatarigaan ni horong ni roha na siyan Kristus dito nga tonga ni tuwanon atong baunang tanumubi dihita nga mulo sa hatikyo doon tama tanong Jerman dihasahatan ni barita na itu tanong bata tabayak kung maju akama ginang nunga 40% ng ateis
jol manisi dan marpatu tuhope Tuhan ala ni hatokna di kemajuan di zaman, ala hatokna di teknologi, di era dihumanisasi, di revolusi industri 4.0 dan dokunai ala ni buhar itu dita dikonasida somon parjurus yanido reformator Martin Luther najulu mabain sada Protestan alay muain nung nagabi si hubasan nasida nung nagabi konsen huria hakabipi makubasi nasida sianido haroroan ni barita nauli sianido tatanda Yesus Kristus alani hatok ni zaman na muba-muba akka amang inang di simana soto saat tu dunia ketimuran kaum alani buharutu mahite tema nama cai argaom masih tuan masih pajujuat keholongon do waka ulang nadinggan tabayak umah di gereja na di Jerman holan akalan sia nama marminggu holan parminggun muting parpuri nama dipakai gereja. Kita bayangkan Bapak Ibu, apakah kita tidak miris melihat sesuatu kejadian peristiwa yang demikian di tanah Deutsch, di tanah Jerman saat nang tutikion alanido bagaimana buat anak kami sudut noposo generasi remaja, pemuda, pemudi, si Tuhan buru bere ibe bere, jangan mah menjadi malu, menjadi orang Batak. Dak kita babiri banginan, dak kita dabe ada lima ni tak tahu. Kadang bagaimana itu? Jadi kadang sebelum ya akapahupu nabi bagas merunga ribang apa ini ribangin nggak ini ya sama deh, mahaman punya silung nanti. Doon nang ada lima non. Kadang susah. Jadi kepada anak kami belajarlah bagaimana masih Tuhan masih pajujuan dan juga tidak terlepas bagaimana rungkunan komunitas kita sebagai orang Batak yang berhikmat. Nama sosial kita adalah bangsa Batak. Nomor 2 di Jawa di mana? Di Hamalope, di habis Tarpi, nang di hatak kanggo perhatian kamanina Bune. Ini bagaimana generasi pemuda sekarang. Jadi jangan malu menjadi generasi Batak yang berbahasa Batak. Jadi itu bahasa ibu kita. Jadi kalau bahasa Batak tidak mengerti, itu suatu kemunduran dan kemajuan buat generasi pemuda si Tuhan bukan kemajuan kalau bahasa Batak tidak mengerti yang bahasa Batak mati. Jadi kalau bahasa Inggris, bahasa Jerman, Prancis bisa ya. Kita selalu orang tua juga di sini selalu melihat dia. Tapi kalau bahasa Batak ini tidak dicoba diulang-ulangi, bagaimana kita meneruskan tradisi di perkumpulan para hamaran Dion di komunitas yang bersekutu seperti pesta ulang tahun. Orang buru beri yang menunjukkan kita sudah dalam satu darah oleh Kristus itu asing ini sangat di komunitas di Parmargao nabakas di Hitalino Buhalku asadok di Pidua ayat oleh sarohan sakikiran sada tujuan sada haruman mahamuna di tengah-tengah yang menundui asa unang mana itu hidungan alay mamata-mata ho hidungan imara ulaun imara fungsi ni ng sada punuan asa unang maroha diri dan roha marpanarihon di diri alay do unang manarikot di hangun 5 tahun hangun dohok manadidongan di 2 ayat 4 sa bulan lapatan na mamata-matahon narikot didongan sisa da arsa sisa da pasti roha molo arsa ginagima moro mana arsa ni rohain
mololas di roha binagi lam ganda marah keamam inang las ni rohai di tonga-tonga ni unton lumu marah uju di namasa arsa ni roha molo terbagira las boima lam tuding ganda asara baik ma rap tamisma di sada-sada kumuan asata kasma di akka parha marang giong di tonga-tonga ni nang ulaw las ni roha di ulaw arsak ni roha patuduhon na sada hita naong di parbaga ni batatu hita pasu-pasu hanguduan sa brudi sa liling na atong marhidi ng imaong akka amang inang buhado asa totong marhidi pesta bunataw si Tohang buru biri ilibiri totong mapumanon masipajujuan tu bolong ni roha tu akaw daw nadinggan dohot na buwi totong mamudahon dalihan na tulu ima saja kelas ni roha di zaman ikyon aranido idora uhado ulaw nang dono kama dalihan na tulu asa di nama tutu masih pasanapan ilik marbu manat marbu ngatu soba marbuda-buda di sidura takas di ulo tay so harap batak alanido sadalas kerohani kita kepada generasi penerus juga si Tuhan kita sebagai orang Batak punya sastra punya kita bahasa tidak semua suku bangsa di Indonesia yang tidak mempunyai sastra atau bahasa Batak atau abjad bahasa Batak itu. Jadi nunga mamorahita nang disiangnya nunga sadahalubian nang dibahin akka oputa na julu asamatok nilipunan masih tuan masih pacucuat kuhamulungan do waka ulau doningan asa nang di tradisi yakka parpumuan seondang somal yakka ada tradisi tidak nama narui jolo tu masuknya dia kamanginan baru be masuk ma tu ada tai laos di parbohali mamuse uhadu tu dalihan na dulu macai linggan di tonga-tonga ni partikian tanah ni dan salah urus kami unang biaya domat do salah ada Batak salah urus tua kursiau daun jadi adong bedo o sinayati dan siap urus sini tak macam masuk-masuk tetapi dalam media doi lau majano pasu-pasu siang kuhata banyak masuk video lima yati ba pagdiyon dapat dia ba media do idea ni jadi muhado yang di sini jadi sokong kepada generasi muda sulit mah menjadi orang Batak banyak ininya tidak mari kita gumuli mari kita bersama tidak bisa kita terlepas sebagai dari orang Batak unang mainah wangi akaito gabi halak Batak disikap doh yang di banyak tema orang Batak semua sudah go internasional nungasahan tu sisi ni Portinyope sudah di Dubai kalau Inggris Amerika bahkan gereja di Singapura di Amerika sudah ada gereja Batak di Malaysia juga jadi Pak Botohon sangat antusias kita didorong oleh Pak Kokobon di bulan di Kristus ini atau di simana ada tradisi agama inang seundang dotong asa masih tuan masih pajujuan tuhahulungun saling memperhatikan antara saudara yang satu dengan yang lain mendorong kasih membuat suatu perbuatan yang baik di dalam komunitas sebagai bentuk suatu persekutuan tidak menjauhkan persekutuan di tengah-tengah nih para margawan. Jadi disitulah semua hadir. Jadi itulah kadungan akamana nabi mari kita masuki masyarakat kami kita bahasa toki kami paling 5 tahun
alai nama suhat we tujuan waktu minasuhan we tu hula-hula pani. Jadi bagaimana kita bersekutu di tempat itu ketika kita melayani, apalagi mahitan lain boyolota lumening mana di kota Bandung, bagaimana itu dalam suatu komunitas di Punguan ni marga ima pako abotoh na makhluk berinteraksi kita, na makhluk bersosial kita dan buhita mengula ulau lain molo orang kita sendiri atau disima hita kamanami inanami masih atuan mahita masih maju jua tolong tua kau dan dengan unang data dikun kumata alai masih maimo mahita dia ka ulau nadinggani ima sada bentuk laho lasti roha di tengah-tengah ni parsaurata ima bentuk laho pataridaho pasti roha persekutuan komunitas dan sahat tuharoro ni tuhata padua haliho di lastil hatai atau takasna walau di masa covid tidak mabuhan itu kita online kan ngiri dua man di dia online live streaming. Jadi bagaimana pertemuan yang onsite aduh abang idang keterikatan moral di tengah-tengah nih para minggu nih semua mau di pertemuan tak covid lagi bersama covid sedara seluruh kita bui onsite kita jaga kuatai aduh keterikatan moral keterikatan antara satu di hula-hula buru gere di tengah-tengah nih nang kumuani ima segala roha nang di tengah-tengah ni nang pumaton atau di pasu-pasu Tuhan kama damang daina di tengah-tengah ni ulang las di roha di pesta bunga tahun pumuan si Tuhan guru bere ini bere di Badung dohok na human yang di pargudu Tuhan kama nang dibentuk di penguspi pada dahon sada las di roha sada pumuan nabui di kota Bandung kepada Rihon nang mahide di pasu-pasu hatama damang di hatwona di pulona nang inanami pe di laskiroha nang di akka membutuhkan yanakon songoni sendina nang pungonon gadi tumuan nabui malas di roha natotong masih patuan masih pansuan doh masih paingotan tu ulau akka sadawi nang di pasu-pasu hatama akapahok kuparan anak buru ni punganon nang ditano nama sirak nang nadi pabona pasukin Tuhan memberkati amin mata yang kita mauliani Bapak dari Tuhan di pesta bona tahun di Punguan si Tuhan buru beri ibedere di Bandung doh na humalian madok ucapan syukur maulian ini rohani Punguano Tuhan dua doa muda badai botol hasatu 2022 di bagasan senang roha jalan pakdalau kami Tuhan dan dia pa bui nang subuan daktari debe Tuhan dan diharapkan COVID-19 siap mabaik kami gamang di tengah-tengah ni Punguan di tengah-tengah ni Pakriau tengah-tengah ni akak komunitas nami para daton persekutuan tunggi hamunati rohan nami Tuhan buit lang semua dia katiki parpudion laus ima Tuhan marudulan di hatami muain son hataridan di pakopopong Yesus Kristus son malimbulong nunga iluku dalam kepastian hamunwa di hami di bagasan Kristus Yesus atau di kepastian di jaminan ningului Tuhan laos asa masih tuan masih baju tua tolongan tu ulang nadinggan jalan mas paingo tak kami jangka pumuan ini ya pertanyaan dokter lumu bison pumuan marga si Tuhan buru bire di Bandung Raya do nahuman yang nang di akal wilayah Tuhan paduso nang di pasada holong mima ali Jesus nasida do nang mirahutan di muda di Kristus laus damai Tuhan
tu komunitas ni parmargawi na siya sisa da arsa, sisa da lasti roha, berbagi di arsa roha, berbagi na di lasti roha patuduhon imam pumuan na umihopopo, pumuan na bui masih paigotan. So ni Tuhan nang diaga pengurus pena pasu-pasu sudah pengurus ni punganon asabui todi hasadaon pasadaho punganon wakatiki naron. So ni Tuhan nang diaga bui napahotkon do diaga priode pasu-pasu Tuhan asa totong warmi na marmudia dinasiya na bui masih tuan di komunikasi interaksi na bui Tuhan mas berjuat pahalon do tuan daulah nadingan do masih paimotan Tuhan pasu-pasu manami itu ngatongan di hai pasun gajang yumur soni nang diakda ulau aktivitas mereka di kantor di akta pertiga-tiga di akta swasta di negara do diakda nama ragani Tuhan pasu-pasu gabi habawan di pasu-pasu nang do akta yanakon nang hot di ulona nang hot di akta rumah tangga pasu-pasu di hahulungan di kebahagiaan di rumah tangga. Soni Tuhan yang kaya nak mengambil lihat di sini Tuhan habis tarong habis suhon nasian gijang bertumbuh di akta umurna gabi regenerasi dia regenerasi di tumuan marga tohang buru bere ini bere di tikian Tuhan gabi anak pun buru nautar pasu-pasu pidopar ni pumanon nadi pasrahan nang dohot nadi bona pasubit atau umat Tuhan pangujian nami pangujian ni pumuan si Tuhan buru beri ibi beri asa gabe uap na khusus di hamuniaon di rasa ngapomba kada Tuhan do nang punganod di hokopo laos ima Tuhan dilas ni roha di puma di ari sadario di minggu 20 April totong ma Tuhan masih tuan masih kajuat Tuhan lawan doh nang masih paimotan ima kada lasni roha nasida di punguanon atong nang suli Tuhan pengurus atong leho di nasida todi hasadoni atong bui padibudimun nang punguanon tuaka ari namanu atong maru Tuhan sadalas ni roha ucapan syukur para maranggion para leon do bentuk ni akalas ni roha Tuhan pasu-pasu nang punguanon gabi hasang ngapon hamuliaw may di sobahon kumanon ya kana masay tumo Tuhan lihuma hay pasong humali Jesus padawni na sumurun tumo Tuhan diak ka kerinduan ni natoras diak ka nasuhot dope anak do guru ni kumanon lihuma dikinya Tuhan diak ka sirokap ni kodina nang dianak ni pumat Tuhan nay maju tu ujian berbasis komputer diak ka bulan neon lihat dinasi akasakap na uli lihat Tuhan di kesiapan di kematangan lihat Tuhan di kina nang keberhasilan totong hitung-hitungan di kemajuan pendidikan ni anak pun peparan di kumanon soni Tuhan tiap ujian sekolah di pendidikan nabi totong tambah amu habis taran sian banua gijang diak ka nguru ni peparan di kumanon Tuhan manghiduhami say urasi hami Tuhan siad dosa pangasang hami asa talup hami majalo hasitungan ni barita na uli dohot diha bauran ni pasu-pasu salubutna punganon itikyon nang tuaka ari namang holan di bagasan Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Tabuji Tuhan ta mari dihita nomor 732 ay sadang unahu pa piliang mahita. Tuhan, lewat
Pasuhani oh Tuhan, sayang sehudah bebi, sayang peotangan mi Tuhan, lehon tua bogoni, di portibion ayah Tuhan, monak para dosa, iwen bogoni, dalu munsui, simbolis pangagoi. Pasu-pasu hari oh Tuhan, sayang sehudah bebi, sayang peotangan mi Tuhan, lehon tua bogoni. Di portibion ay mahal Tuhan, sipatuhan aneon, bay mahal kami satu rohani na masih somani. Pasu-pasu hani oh Tuhan, sayang peotangan mi, sayang peotangan mi Tuhan, lehon tua bogoni, di portibion ay mahal Tuhan, silakan hati orang, panggul sayang sehudah bebi, sayang peotangan mi Tuhan, lehon tua bogoni, di portibion ay mahal Tuhan, monak para dosa, di lain bogoni, dalu munsui, simbolis pangagoi. Pasu-pasu hani oh Tuhan, sayang sehudah bebi, sayang peotangan mi Tuhan, lehon tua bogoni. Tatang yang kuma piliata, ali di bata amanami ngadi banwa gijan, hodo harwani salhut si lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupa sahat animasian nani lehon ni Tuhan, pilihan nami tuho, say jalo main gabe uap na husus di jolong. Pasu-pasu may cara kamoti, asa hupar hasia kami, pilihanon, pakibulhon harajong, di tonga-tonga ni Huliam, doh di portibion, buhay maruhanami, marhite-hite totim, asalam hutadahami,
Udang misi lehun ni Tuhan asalam yukir hali madok mau lihat Tuhan marhide Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rakmanidoh mahita di tangian na niajarho ni Tuhan ta Yesus Tuhita. Ali amanani dari Bapak Ija. Saya bilang bagi Tuhan. Saya Roma Harijon. Saya Sabah Hamdi Bangotong Somon dari Bapak Ija. Leon kami sedang buat siapa. Sesa padusahan, son panisahan, di dosa hitungan, naman dosa Tuhan. Unak kami tugi, pagkusunan, padua mahami siya panago. Ay poro na tunang hajaw, roh haluhon, roh di hasanako sa liling-liling. Di pasu-pasu, jala di ramoti, Tuhan di batamaho, di sodakon, Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana nidaho, di dopakon, Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasoro, madamina tutodin. Amin. Shalom kita saruna. Horas. Dia bersama semua ya. Mauliate ma Tuhata, mauliate ma namin panhalan di bantuan namin nang mamuluhon pagkikot ng itikyon kung pasok-pasok ato kita buparang yung Buddha Raja Sitohang Buru Bere Bebere si Bandung Raya. Alani di pangmula di pandita namin nang di panhalan namin hubas masatok into bilog parhubasan mo siya perlu bili mo ka pangalalo namin ang pagpapanitia sa uwi matuktong kumusa sa tokin di bilog parhubasan asubun kita tuktok rapison asal ni roha marlas ni roha cicik sa jadi dihita ng maras ni roha ni Tikyon waras matutup dihita parangnya Buddha Raja Situang Buru Bere Bebere si Bandung Raya marlas ni roha hita di Tikyon di bagasan las ni roha maulihat nang dihita di sektor-sektor maulihat di haror di sektor Bandung Tengah maulihat di haror di sektor Bandung Barat maulihat di haror di sektor Bandung Selatan maulihat di haror di Bandung Timur Jauh suang somoninang sektor Cimahi maulihat amanginang dinaroh hita marlas ni roha di Tikyon tarnubumi secara khusus nahu otak kami nahu persanga bihami DPW PSSAB Jawa Barat na mewakili DPC PSSAB Bandung Raya na mewakili DPC PSSAB Kabupaten Bandung na mewakili DPC PSSAB Cimahi na mewakili duhut na hormati kami Ketua Horong Raja Pandai Ketua Horong Raja Luban Nahor Ketua Horong Raja Sud Nihuta Ketua Horong Raja Tuan Rimo natuktong marnatapak marlas ni roha hita di ingananon maulihat di harorot sa luhut na paparan niya puta Tuan si tumurang si Pitu Ama di Tikyon
Mulia jemaat. Asa buhay mayan to budi akacarata kudube mahida amang inang diinganata. Alamar dalan butiki. Pinangiro matuhita sa luhod na disor. Asa tapahuhon masatokin. Asa talajuton at carata de. Mulia te manihita dibumuata. Alam mo masipul di perminggota di kion. Sesuai do humiring luhod waktu ni tatuhod. Alani ini hita naro di soon. Naingulukan tamatong ula-uta. Upang iluhami ma asat totak may tadi ngadata. Alay ng pasahaton kata sambutan nama ketua panitia. Di tabo pa rin na puta si Tohang.